thi của đoàn mình về chính thức trang phục viên mãn. Vâng, sếp xin một tràng pháo tay cổ vũ của các quý khán giả. Cov uas mus. Vâng, và bước đến sân khấu để thể hiện phần thi trang phục, trình diễn trang phục viên bản sẽ là đội mang số báo danh 07 là bản đến từ bản Suối Lành 1. Mas ib xyoos txog lub 12 hlis ntuj uas noj peb siab peb caug no ces muaj kev lom zem mus no na. Cov neeg coob npaum li no, lom zem kawg nkaus na. Kính thưa ban tổ chức, thưa ban giám khảo, thưa toàn thể hội viên, lời đầu tiên thay mặt đội thi đến từ bản Suối Lành 1 xin được gửi tới ban tổ chức, ban giám khảo, các đội bạn, quý khán giả lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Chúc ngày hội chào mừng Koj sau ntawv uas ban tổ chức no los puas yog na? Yog los. No ces hnub no yog hnub xiab plaub lub hli ib xyoo 2020 no nej ua kev lom zem yuav sab tso los? No ces hais rau lub ntiaj teb no ne, peb tus npam tus tswv hav xav tsuv ces yog tus no, yog tus kwv no na. Nws tseem tuav phau ntawv li no. Cov uas nyob rau pem toj no, cov no ces yog cov tseem tab tom yuav tuaj ua muab na. Hav tsov peb lub hav tsuv no no mas nws muaj nuj nqis tshaj plaws na. Muab thaij duab rau hauv kab ntiaj teb sawv daws tau saib hais tias teb chaws pauv hloov lub zus zoo lawm sawv daws yuav tsum nrhiav nkauj cov hnav li cov, peb cov nyab los sis cov ntxhais hnav li no na. Cov no puav leej yog cov yuav tuaj mus saib kev lom zem nyob sab hav tsuv. Coob tag npaum no na. Daim av no yog nyob rau Nyab Laj teb rau tom qaum teb, peb lub sab hav tsuv, Caj Npaj Xa Las. Hnub no hnub xiab plaub na, lom zem kawg nkaus, tshav ntuj ntsis thiab. Cov kwv tij neej tsa, cov me tub me nyuam, cov pog cov yawg lawv tuaj coob tshaj plaws na. Tus nram no nws tseem tab tom mus ua muab, nws yuav hnav li uas peb Hmoob txuj ci, hnav tiab hnav ris thiab sev sev, ntoo ib hauv khuam lawm. Lawv ua kev cai Hmoob li poj koob yawm txwv ib txwm uas coj noj coj ua, lawv hnav tiab Hmoob na. Tus pem toj no mas nws kuj hnav li uas tshooj tsho Hmoob ua peb.